皆様お待たせいたしました。ただいまからフォーリンプレスセンターのオンラインプレスブリーフィングを開始します。私は司会を務めます事務局長の吉川です。Thank you for waiting. We would now like to start Foreign Press Center online press briefing. I will be serving as MC. I am Yoshikawa, Secretary General of FPCJ. 本日は衆議院選挙の直前に政治学、行政学がご専門の牧原Izuru東京大学先端科学技術研究センター教授をお招きし、衆議院選挙政治改革の行方をテーマにお話しいただきます。Today, ahead of the imminent House of Representatives election, we have invited Professor Izuru Makihara from Research Center for Advanced Science and Technology, University of Tokyo, whose areas of research are politics and public administration, to give a speech on the topic of the House of Representatives election, the future of political reform. はじめに3点事務連絡です。1、牧原先生から逐次通訳の時間も含めて50分程度お話しいただき、残りの時間を質疑応答に当てさせていただきます。First, there are three housekeeping matters. Professor Makihara will initially speak for about 50 minutes, including the time for consecutive interpretation. Then we will have Q&A session in the remainder of the time. 2、質問したい方は、パソコン画面下の Q&A から質問を書き込んでいただくか、手を挙げるのボタンで合図してください。Q&A の書き込みは、ブリーフィング開始後はいつでも可能です。質問は外国メディアの皆様から優先してお受けします。Secondly, if you have a question, please write your question in Q&A box at the bottom of the computer screen or indicate that you have a question by clicking the raise hand button. The question can be written in Q&A box at any time after the start of the briefing, and we will first take questions from the members of the foreign media. 3、本日のブリーフィングの資料がダウンロードできる URL を1時間ほど前に皆様のメールアドレスにお送りしています。資料をお持ちでない方は、画面下の Q&A 欄に書き込みをお願いいたします。資料のリンクを記載いたします。We have sent email about 1 hour ago with a URL link where you can download the press briefing material for today. If you do not have the material, please write so in the Q&A box. We will post the link to the material. 本日の通訳者は株式会社サイマルインターナショナルの西田直子さんです。それでは牧原先生、どうぞよろしくお願いいたします。Interpreter today is Naoko Nishida from Saimo International. Professor Makihara, the floor is yours. はい、東京大学先端科学技術研究センターの牧原です。画面はこれで多分共有できていると思うんですが、よろしいですね。はい。Thank you for the introduction. I'm Makihara from ARCAST, University of Tokyo, and I hope that slides are ready shared on the screen. はい、日本語のスライドを用意してますけれども、それをほぼ英訳したものを皆さんにお配りしていますので、そちらの方がよろしいかと思って、それをお出ししながらご説明したいというふうに思います。The slides are prepared in Japanese, and I have also provided English translation of what are included in the slide in a Word file. Please do refer to that. はい、私、日本の政治、行政、それをもっぱらオーラルヒストリーの手法で研究しております。I use the approach of primarily oral history to conduct research of politics and public administration in Japan. で、特にこの、現在、この石破政権が成立したわけですけれども、その石破政権の成立の前にですね、PHP 創建報告書から官邸の作り方という報告書をお出ししました。で、それは、まさに安倍政権の官邸官僚たちに綿密なインタビューをし、オーラルヒストリーをした上で作ったものです。And right before the inception of Ishiba administration, the report that I brought on how to create a prime minister's office was published from PHP Institute. And this is a report based on the oral history of a meticulous interview of bureaucrats who served under the Abe administration. そういった経験をもとにしながら、今回は、この政権がどこに向かうのか、衆議院選挙を、もう明後日投票ですけれども、それらをお話ししたいというふうに思います。
And based on this experience, I would like to discuss where the administration is headed and the prospect of the lower house election, which is just 2 days from now. で、そのレジュメの最初にありますが、3月10日の北海道新聞に私はこう説明しました。今の自民党は頭を切り落とされ、のたうち回っている蛇のようであると。And as you see in the earlier slides of the presentation, on March 10th, in the interview of Hokkaido Shimbun, I stated that the current LDP is like a snake that has had its head cut off and is flailing about. はい。それが、現在にも当てはまっているわけでありまして、今回の衆議院総選挙もやはりですね、この自民党の問題で、自民党が長らく日本で長期政権の与党であったという、この構造的な問題をどのように国民が受け取るかということについての審判が下ると、そういうふうになっています。And that is true even today. And the upcoming lower house election is a question of what voters will decide after a long-term rule by the LDP as a ruling party and LDP's problems. はい。それでですね、私の話の骨子は、基本は、次のようでありまして、And this is the outline of my talk today. ここで、これはこの本当に今日の話の骨子なんですけれども、まず第一にはですね、やはり高負担社会に合わせた政治改革が今起こっているということです。And so this is the outline of my speech. First of all, political reform to meet the needs of high burden society have begun. で、その元にあるのは、裏金問題ということになるわけですけれども、これはですね、消費税が 10% になったと。それからインボイスというような、納税申告の手続きにおいて、国民が、真面目にですね、報告書を資料ですね、領収書を作ってたり出すということに比べて、政治家の手続きが甘すぎるということへの、憤りがあります。And this stems from the slush fund scandal. After the consumption tax was raised to 10% and after the introduction of invoice tax filing system, taxpayers are angered at the latitude given to the politicians, although taxpayers are asked to be very diligent about collecting receipts and reporting them. はい。それで、そうなるとですね、結局政治資金の透明化は不可避だということになるわけですね。This means that it is inevitable that political funds will have to be increased in transparency. で、ありまして、結局、国民は透明なプロセスで納税をしている。政治家はしていないということに対する怒りは、よく通税感などというふうにメディアで言われますけど、そうではなくてですね、私はこれはフェアではない。国民はフェアプレーをしているのに、政治家はフェアプレーをしていないではないかと、それに対する怒りだというふうに考えています。And therefore, voters are asking for transparency in the political funds. And oftentimes media characterizes this as a painful sense that voters feel because of the tax burden and thus the anger against the political parties. However, I think that is not exactly accurate. I think what prevailed is the sense of unfairness. While voters are being fair in filing their taxes, politicians are being unfair. で、しかし、この裏金のような不透明な政治資金が自民党の統治能力の根本にあったということは、これは客観的には証明できませんけど、ほぼそうであるというふうに考えています。従いまして、従来の自民党はですね、やっぱり統治能力を減じるだろうということは、これはもう、やはり、これは不可欠だというふうに思います。However, what was at the root of the ability of LDP to govern was this opaque political funds. And without such a murky political funding, it is almost without doubt that LDP's traditional ability to govern will be diminished. 長期的にですね、やはり自民党は裏金がなくなると、派閥のやはり力も減じるので、統治能力は野党、今の特に立憲民主党に近づいていくということです。ですので、野党のあまり高くない統治能力が自民党を含めて日本の政治のデフォルトになると、基準になるということがこれから考えられます。
Over long term, without slush funds and factions, the ability to govern of LDP will be lower to the level of opposition, such as CDP, which is not a very high level. And by default, or that will be the standard ability to govern going forward. ちょっと問題は2つあるわけで、確かに第一には政治改革を進める党に支持率が集まる。ですから今回、立憲民主党にかなり票が集まっているわけですが、立憲民主党も自民党も政治資金の要するにそういう、裏金のような政治資金がないと、実は党内ガバナンスを維持するのが難しいということになります。したがってですね、党内ガバナンスをどうその先に作るかということが、与野党を含めて問われています。And there are two problems. First of all, in the as a result of the political reform that is being demanded by the voters, CDP is gaining in support. However, with political funds or slush funds are necessary for both the LDP and the CDP, and it is necessary to maintain the ability to govern, self-govern within the party, and therefore, without that ability, that it will be a question for both the ruling and opposition party how to re-establish the ability to govern. で、従来の自民党はですね、やはり統治能力を減じていくわけですけれども、その中で政治改革を進めることが実は極めて難しい。党内がまとまらない中で極めて難しいのが政治改革を進めるということです。したがって、今、総選挙で自民党は大敗すると言われていますし、さらなる問題は来年7月の参議院選挙。ここでもやはり厳しい結果になる可能性が高いと言えます。And with the diminished ability to govern, LDP will find it difficult to carry out political reform. With lack of unity within the party, it will be very difficult to carry through political reform. And thus, the prediction of huge defeat of LDP in the general elections, and there can also be severe consequences in the upper house election next July. ところが日本の政治でですね、こういう場合にすぐにダメになるという報道や見方をしがちですけれども、それは政権交代がなかった時代が長かったからでして、政権交代がかなり現実に見えてくる、そういう政治システムの下では、やっぱりpolitics of patience と書きましたけれども、どう持ちこたえるかと。どう撤退線をうまく切り抜けるかということが、これからの内閣には求められるということです。However, that is the prevailing view when the political party, or however, the media is reporting that as a result, the ruling party will collapse. However, that is a view based on the days when there were no changes, no prospect of change of government. But under the current electoral system, change of government is conceivable. So the question is, as written here, politics of patience, leadership in retreat. その意味では、石破さんが退陣するかどうかっていうのは簡単には決められないし、仮に退陣しなくて非常に難しい局面でもどうそれを切り抜けるか、非常に混乱を極めながらもでもですね、一歩一歩マドリングスルーできるかということが、やはり、チェックポイントになる、見どころになると思います。And therefore, it will not be an easy decision that immediately that Prime Minister Ishiba is to design. Rather, it is a question of whether he is able to weather the difficult environment, and amongst the confusion, whether in a step-by-step fashion he's able to muddle through. So it will be something to watch closely. で、ただ一つ、政策面から言うとですね、やはり大きいのは、長きにわたる安倍政権の後、どうそれを修正するかです。で、岸田政権は部分的な修正をしたんですけど、それをどう今後、石破さんなり、それ以降の政権が、その岸田政権の転換を継承できるかが問われています。And policy-wise, the key is that after a very long term of Abe administration, how to change or shift the policies. Kishida administration started to partially modify or change the policies. And the question for Ishiba administration and next administrations is how they will be able to continue to shift away from Abe policies.
今回の選挙の結果もですね、結局、安倍晋三に関わる部分がおおむね、勢力を弱めて、で、安倍晋三なき部分といいますか、安倍晋三を取り除いて、今後発展する部分がですね、やはり、勢力を拡大していくということが言えます。And the results of the current election will be such that the power of those who were related to Abe Shinzo will be weakened, and excluding Abe Shinzo, the powers that are not implicated with Abe Shinzo will grow in strength. 例えば、日本維新の会、これは実質的に安倍政権の補完勢力でしたから、いろんな問題があるにしろ、今回、勢力を落とすのはある意味で当然ということになります。For example, in case of Ishin, Japan Innovation Party, in effect, Ishin was supporting or supplementing Abe administration. Although it has its own problems, it's inevitable that they will be losing support this time. 立憲民主党の代表選挙で野田さんが当選しました。これは左派から批判されましたけど、やはり野田さんだからですね、今回150近い議席が取れるということも、これもやはり疑いないことです。And after the leadership election of CDP, Mr. Noda was elected, and there were some criticism from the left of having elected Mr. Noda as a CDP leader. However, it is also true that because of Noda-san as a leader, CDP is likely to gain as many as about 150 seats. ですので、やはり、安倍さんとの対抗とは異なる、安倍さんがいなくなってですね、安倍さんに代わる新しい政治勢力をどのレベルで作るか。で、今、全体に問われているのは、日本のセンターの厚み。で、そのセンターの厚みをどの党が取るかということが問われています。And so rather than something to pit against Mr. Abe, now the question is to form political forces that will be replacing Mr. Abe at what level, and how rich centrist forces can be, and who will play that role. ですね、ページをですね、2つめくって、3つめくってください。Please go 3 pages ahead. 石破政権、いろんな問題がありますけれども、やはりここの、最後のところでちょっと触れましたが、刷新感という求めながら、結局、刷新感がなかった。出てくる人材は、大体今までよく出てきた人を中心にしているということになる。使い回しです。And there are various issues with Ishiba administration, but in the end, the problem is that although there was an expectation for a sense of renewal, there was no such sense of renewal, and we are seeing some familiar faces fill the positions. The same people are appointed to different positions. 世代交代や女性の存在が極めて薄いということが、閣僚人事で問題になりました。しかし、自民党はそこは少し考えて、総選挙の比例の、名簿で、例えば女性を増やすという形で補おうとした。ある意味で自民党も、それなりに戦略的に、作戦を立てている面もあります。And in ministerial appointments, it was criticized that there is no change of generation and women are not very visible. And LDP did give a thought on this, and to make up for it, increased a number of women on the list for proportional representation seats. So in a way, LDP is also considering what strategy to take. かつて自民党が政権与党として行き詰まったときにこれを再建したのが小泉純一郎でしたけれども、小泉純一郎内閣のやはり当時の新しさは、閣僚に民間人で女性で実力のある人を登用し、すべて派閥の影響を排除したということにありました。And when LDP was mired in stagnation before, the person who rebuilt LDP was Junichiro Koizumi. And what was novel about his administration was that in cabinet posts, he appointed non-politicians, women, and it was based on merit and not at all affected by factions. ですので、そういう人事が今後行われるかどうかが、自公政権が付与する一つの、鍵だと思います。
And I believe the key, therefore, is whether the next administration is able to make such appointments. That will be the key to whether LDP and Kome is able to resuscitate itself. 次のスライドお願いします。Next slide, please. はい。皆さん、大体もう結果がすぐ見えてきたようでして、やはり自公で過半数、ギリギリか過半数を割るという結果になるだろうと思われます。で、その後どうなるかということなんですけれども、やはり私は石破首相が、簡単に辞めるということはないと思いますが、やはり野党との、ある種の、連携がどうなるかということです。おそらく連立内閣はすぐには作れないと思います。And the results is more or less certain even now. LDP Kome coalition may barely hold on to majority or may lose majority. And the question is what comes after that. Prime Minister Ishiba may not quit so easily. And there can be a certain sort of cooperation with the opposition parties. But in any event, it will not be easy to form a coalition. で今、今後ですね、すぐに政治改革の対応が蒸し返されますが、臨時国会では能登半島豪雨対策のようなですね、具体的な経済対策もすぐに、打ち出さなければならなくなっています。And the problem of political reform will resurface once again in the political debate in the coming months. And however, in the extraordinary session, there will also have to be deliberation of the disaster countermeasures, including economic stimulus measures, including for Noto Peninsula. で特にですね、政治資金規正法の問題なんですけれども、裏金の問題が先ほど言ったそのフェアネスの問題であるとすると、フェアでない政権は国民に対して予算を作り、課税をすることができないというふうになるわけです。And regarding the political funds control law, if what people, voters are feeling is the sense of fairness as a result of the slush funds scandal, then it means that out there, political parties will not be able to create budget and impose tax. アメリカ独立革命で代表なくして課税なしという言葉がありましたけれども、いわば課税なくして代表なし、つまり裏金で課税を受けていない、そういう政党にはその国民に課税する責務が、そういう政党はそういう国民に課税をする責務を果たしていないということになるわけです。In the United States, in the War of Independence, it was said that without no representation without tax. And it is no taxation, no representation here. With the slush funds, politicians who avoided the taxation are not fulfilling responsibility to pay taxes and therefore do not have qualification to impose taxes. そういう目で石破政権を見ますと、実は先ほどの岸田政権の例も出ましたけれども、経済政策の責任者はおそらく林官房長官になるだろうと思われます。And if we look at Ishiba administration from that perspective, it is likely that the person who will be responsible for economic policy is a chief cabinet secretary, Mr. Hayashi. で、そこが経済政策の責任者となり得るならばですね、そういった選挙後の政局の中で、政治資金規正法の問題と経済政策をリンクしながら、自民党は政策を前に進めることができるかもしれません。And if indeed that is how there will emerge a person who is clearly responsible for economic policies, then in the political arena, it may be possible for LDP to link the political fund control issue and economic policy and may manage to make forward advances. いずれにしても複雑な問題を同時に処理する能力が選挙後の石破政権ないしはその後の内閣に求められると思います。In any event, after the election, what will be required in the administration, Ishiba and the following administration is the ability to respond to complex matters at the simultaneously.
で、特に来年の参議院選挙で、まだですね、自公で過半数を維持すれば、まだまだ長期政権になりますが、それができないと、やはり来年の7月以降、政権交代の機運が高まるということになるでしょう。And in next year's upper house election, if LDP Kome manages to maintain majority, then that may open a road for long-term administration. But if not, after July upper house election, there will be growing momentum for change of government. ページを3ページぐらい進めていただけますか。Could you skip a couple of pages? はい、この次です。Next page. はい。結局ですね、先ほどもお話ししましたが、高負担社会において、国民の政治資金批判が非常に強烈になっている。しかも、これが消えることがないということが重要です。In the high burden society, the voters' criticism of political funding issues has become very fierce, and it will not disappear. That is the key. で、多くのですね、ジャーナリストたちが、政治資金問題はやがて国民は忘れると思ったんですが、基本はやはり忘れないと。常にそれを思い出し、政治家、特に自民党の政治家への批判が続いているという構図が生まれています。And a number of journalists expected that the political funding scandal will be soon forgotten, but basically, it is not forgotten. And voters are reminded of this frequently, and criticism of LDP politicians remains. つまり、レジュメ、そこに出ていますが、政治家特権を許さないという、強烈な平等主義、あるいはフェアネスの感覚が国民の中に広まっているわけです。As noted in this outline, there is a growing sense of growing fierce egalitarianism that does not condone political privilege and a strong pursuit of fairness. 例えば来年の2月から3月に、確定申告という、納税の申告を国民はするんですけれども、その時にやはりもう一回また政治資金批判が出るだろうというふうに、考えられます。For example, in February to March next year, this is the tax filing season. And once again, I think a political funding scandal will resurface as an issue, contentious issue. しかも、高齢化はますます日本で今後進みますので、さらなる消費増税や社会保険料改定という可能性は高いわけです。And because of aging demography, there is a strong likelihood that consumption tax may be raised and social insurance premium may be raised. で、徹底した透明化しか解決策はありません。それ以外に政権への支持率は上がらないわけです。The only solution is thorough transparency in funding flow. Otherwise, it will not be possible to improve approval rating. ですから、岸田さんから石破さんに変わっても内閣支持率が大きく上がらなかったのは、これは当然でして、おそらく今回、総裁選で出た9人、誰が出てもですね、この問題を積極的に首相が解決すると言わない限り、新しい内閣の支持率は上がらないと思います。And therefore, after the change of administration from Prime Minister Kishida to Prime Minister Ishiba, it is no wonder the approval rating did not improve as much. And this is only a matter of course. And none of the other 8 candidates, even if they are to form new cabinet, unless there is a leadership from the Prime Minister for political reform, approval rating will not improve. 先ほど課税なくして代表なしという言い方をしましたけど、これは臨時国会だけではなくて、今年末、おそらくは1月から始まる、通常国会においてもですね、2026年度予算編成において国民負担を議論するときにもう一回クローズアップされます。And I've mentioned without taxation, no right to represent, and not only in the extraordinary diet session towards the end of the year, but in the ordinary session of the national diet to start in January, when the budget for fiscal 2026 is discussed. Once again, the burden on the people will be highlighted as a question. ですから、政治改革と新聞やメディアで議論されるときには必ずしも表に出ないことなんですけれども、政治改革が財政問題と直結しているということ、これが実はこの構造的な問題の核心に私はあると考えています。
And therefore, oftentimes when there is a report of political reforms in the newspaper and other media, it is not explicitly linked to fiscal issues. However, what lies at the core of the structural problem is this direct linkage between political reform and fiscal issues. ですので、そういうその中ではですね、そういう裏金、あるいは政務活動費など不透明な資金を使わないように政治家の行動様式が大幅に変更される必要があります。And therefore, in the midst of that, the behavior of politicians will have to drastically change to depend less on slush funds, to not depend on slush funds and political activity expenses. はい、次のページお願いします。Next page, please. で、実は、ただしですね、解決策はないわけじゃないわけで、これは私はいろんなところで、メディアなどでも言っているのですが、政治資金に関して、第三者機関ですね、これを設置して、で、そこによって政治資金、一人一人の政治資金が審査をされる、そういう体制を作ることが重要です。However, it is not that there is no solution to this. I often speak about this in various media outlets, etc., which is to establish a third-party organization to monitor the political funds and review how political funds are used by each individual politician. で、それによってですね、第三者機関には、政治家の、政治資金はすべて透明化、公開されて、問題があれば第三者機関から処分されるということになればいいわけです。And in doing so, there will be full transparency of how political funds are used by politicians to the third-party organization. And if there are any problems identified, penalty can be imposed by this third-party organization. で、その第三者機関から見て問題があれば処分をするわけですけれども、第三者機関に公開した情報を第三者機関が国民に全て公開しなくても構わないという、そういう立て付けが望ましいのではないかと思います。And I believe the desirable design of the system is such that if a third-party organization finds a problematic use of political funds, it can impose sanctions. However, the information that is disclosed to the third-party organization does not have to be completely disclosed to the citizens. それによって、第三者機関がきちんと処分をしていれば、国民も政治家の政治資金に対して強く批判をすることはなくなり、政治不信が解消されるというわけです。And by having third-party organization impose sanctions that were necessary, then that will alleviate the strong criticism from the voters and assuage the distrust in politics. でこれについては公明党が非常に詳細かつ、穏当な案を提示しています。And regarding this, Komeito has made a proposal that is very reasonable. 石破首相も、基本的には第三者機関を設置するということを言い続けてきました。And Prime Minister Ishiba also has advocated the establishment of third-party organization. で、新しい政治資金規正法は2026年の1月1日から施行されます。The revised political funds control law will come into force on January the 1st, 2026. しかし、そのまま現在の現行法を施行している限り、国民の政治資金に対する不満や怒りは収まらないでしょう。However, so long as the current law before the revision is implemented, the dissatisfaction and anger towards political funds of the voters will not be alleviated. ですので、この第三者機関を次の通常国会で設置を決めた後すぐに来年の8月や9月にですね、第三者機関をその法律よりも先に設置するということが望ましいと私は考えています。And therefore, in my view, it is desirable to establish such a third-party organization even before the entry into force of the revised law around August or September next year after the ordinary session of the Diet. そして議員たちがその第三者機関の審査を早く受けることによって、政治不信を解消した方が、実は自民党にとっても好都合というわけです。
And by having politicians become subject to the review by such a third-party organization as soon as possible, then distrust of the voters can be addressed, and that will also be beneficial even to LDP. いわゆる裏金議員もそこで一定の処分を受ければ、ある意味で国民からこれ以上バッシングされることはなくなるものと思います。And if politicians who were implicated in the slush fund scandal, if they are given a certain sanctions or penalties, then I do not think that the ongoing bashing of politicians will persist. 現在の、司法は、3000万円以上の、不正の政治資金の利用がない限り、起訴しないということになっています。Currently, the judiciary does not prosecute the use of political funds unless the amount exceeds 30 million yen. しかし、多くの裏金議員が3000万円以下の裏金の、運用をしていたために罰せられない。これに対する国民の不満が強いわけです。Many politicians were left unpunished because the amount of the slush funds was less than 30 million yen, and that is why there is a strong anger from the voters. この問題に対してきちんと審査処分できるのがこの第三者機関ということになるわけです。And it will be this third-party organization that can take measures against this problem and impose the necessary penalties. しかし、自民党の中にはまだまだ反対も強く、党のガバナンスが効かない中で、こういった方向に石破首相がリーダーシップを発揮できるかが問われるでしょう。However, there's still a strong opposition to this idea within the LDP, and with the diminished ability to govern internally of the LDP, the question is whether Prime Minister Ishiba is able to show his leadership and carry this through. で、このスライドの最後に書きましたけれども、立憲民主党が150近い議席を持つと言われています。そうだとすると、今より議席を増やした立憲民主党もですね、やはり自民党と同じように、そのガバナンスをどう強化するかという課題に選挙後直面すると思います。As noted at the bottom of this slide, CDP is expected to gain up to close to 150 seats. If that is the case, after gaining more seats, CDP will also be facing the same issue of political reform as does LDP. 次のスライドお願いします。Next slide. この2番目ですけれども、結局、派閥がない、政治資金の授受が機能しない中で、党ガバナンスを保つには、党の、党首や、幹事長といった党幹部の議員に対する強い直接統制が必要になります。And without factions and without the giving and receiving of political funds, in order to maintain strong internal governance within the political party, it will be necessary to have a direct control, strong control over the party leader and secretary general. 自民党の派閥もそうですし、野党もそうですが、ガバナンスが分散的だったわけですけれども、これをどうセントラライズするかということが今後課題になっているわけですね。It was true for LDP factions and for opposition parties, but that the governance was decentralized governance, and the key question is how to make this centralized. 次のスライドですね。お願いします。Next. はい。結局、その前のスライドですね。はい。要するに、もう一回この全体の問題を振り返りますと、2022年の4月に、安倍晋三が死去したわけですけれども、もし彼が、現在も健在であれば、おそらく、今回の自民党の総裁選挙は、安倍晋三が、立候補して、第3次内閣を今頃、組閣していたと思います。So in a nutshell, overall, although Prime Minister Abe passed in July 2022, however, had he been alive, I'm sure he would have stood in the LDP presidential election and might have had formed the third Abe cabinet administration by now. で、岸田首相は、もともと安倍政権の継承と言いながらですね、新しい資本主義とかデジタル田園都市国家構想というものを掲げて、政策を修正しようと当初試みました。Although Prime Minister Kishida claimed to maintain the policies of the Abe administration,
he initially, after coming into government, after forming administration, advocated new form of capitalism and digital garden city nation initiative to try to shift away from Abe policies. しかし、例えば新しい資本主義も当初は分配を強調したのに、やがて投資を強調するようにという形で、安倍政権の継承へと、やはり転換したというわけです。However, even under this new form of capitalism, even though the emphasis initially was on redistribution, the emphasis shifted to investment, and there was a reverting back to Abe policies. 当時は安倍さんも健在でしたし、党内で非常に大きな影響力を安倍派をその基盤の上に持っていました。And Mr. Abe at the time was still alive and was able to command a very strong influence based on Abe faction. で、そういった安倍さんが2022年に死去した後もですね、やはり岸田さんは安倍派や亡き安倍さんですね、に配慮して、やはり安倍派や安倍政権の政策の継承を、内閣の、基本的な戦略としました。Even after the passing of Mr. Abe in 2022, out of deference to Abe faction and late Mr. Abe, Prime Minister Kishida's basic strategy was to maintain Abe policies. しかし、ウクライナ戦争後の世界的な物価高、それから安全保障への懸念の高まりで、岸田さんは徐々に修正を図りました。However, after the start of the Ukraine war, because of the surging global crisis and increasing importance of security, Prime Minister Kishida gradually started to adjust policies. ですので、この金融政策でアベノミクスからの脱却が図られていますし、韓国との関係改善などですね、徐々に安倍政権から離脱していたけれども、結局は過渡期的な政権であったというのが岸田政権の特徴です。And for example, in monetary policy, there was a gradual departure from Abe policy, and there was also improvement of ties with South Korea. And policy-wise, there was a gradual shift away from Abe administration. But in the end, Kishida administration can be characterized as administration in transition. で、次のスライドお願いします。ですので、現在問われているのは、この岸田政権の小規模な転換をどう継承、発展させるか。これは石破さんであろうと、石破さんの後継政権など変わりません。これが大きな課題です。And so the key question is, be it Ishiba administration or next administration, how to continue to shift away from the existing policies, which shift started on a small scale to make it a larger shift. 安倍政権は右派の基盤にしながら政策で中道的なセンターの政策を取ることで幅広い国民の支持を得ました。Abe administration was able to garner very strong approval from the voters by having a strong base within the party based on rightist while taking broadly centrist policies. それによって野党を徹底的に攻撃して野党をかなり左のエクストリームライトの方に、エクストリームレフトの方にですね、追いやったわけです。And in doing so, he attacked the opposition and pushing them to the extreme left. しかし、安倍派が今後、流れ問題で消滅していくとなるとですね、与党も野党もセンターにその政策の重心を移しつつあります。However, with the gradual disappearance of Abe faction due to slush funds issues, both ruling and opposition parties are reverting back to centrist policies. 結局は、この赤字で書きましたが、2012年以降、第二次安倍政権が創出した体制の組み替えが自民党の最大の課題だと言えます。So, as noted here in bold letters, the biggest challenge for LDP is how to reconfigure the power structure created by the second Abe administration, which started in 2012. 次のスライドお願いします。で、安倍政権はですね、率直に言えば安倍晋三とその側近たちの側近政治でした。To be frank, Abe administration was a kitchen cabinet of Prime Minister Abe and his close advisors. で、結局そこから生まれたのが非常に厳しいですね、非常に大きな閉塞感だったんです。And what emerged out of that is a very strong sense of stagnation.
端的に言えば、安倍首相の側近がマッチョ的であり、安保、通産、産業政策以外での感度が極めて、乏しかったと言えます。That is because the close aides of Prime Minister Abe pursued macho national security, commerce, and industrial policies, and otherwise were less attuned to other policies. 安倍首相は、その即興性が乏しい政治家でしたので、その側近の作ったメモを読み上げるという形での情報発信に、基本的は情報発信にですね、終始していました。Mr. Abe was not good at improvisation, and basically his style of communication was reading out of based on the script prepared by his advisors. その結果、側近たちは非常に熱心に安倍さんを支えたんですが、なんといっても側近たちの政策の幅が狭かった。それが7年8ヶ月も続いたことで、社会的な閉塞感が高まっているわけです。And his close aides diligently supported Mr. Abe, but these close aides had a very narrow bandwidth in terms of policies, and that continued for 7 years and 8 months, leading to the sense of stagnation. 今回の総選挙の最初の1週間、自民党はそれほど支持を落としていなかったのですけれども、やはり私は多くの国民が石破さんに期待したのは、この安倍政権の作った閉塞感をなんとか突破してくれるのではないかという期待だったと思います。And immediately after the start of the kickoff of the general election, in the first week, LDP did not lose so much support, and I believe many voters hoped that Prime Minister Ishiba will achieve a breakthrough from the structure created under the Abe administration ですの and で、 sense of stagnation. ですので、この石破さんがどうなるか、あるいは連立政権がどういう枠組みであるかという、その国会の議席のその計算だけではなくて、どのような政権の枠組みが、この閉塞感を突破するという期待を持たせるかが、実は今後の日本の政治の大きな、私は鍵だと思っています。Going forward, I think what will be very crucial is whether there can be a sense of liberation from this stagnation, depending on what kind of configuration there will be in the administration. This is not simply a matter of how many seats will be gained by each party and what the coalition will be formed. ですので、第三者機関を先ほど設置すべきだと、政治改革について第三者機関を早めに設置すべきだと言いましたけど、これを与野党共同で声明を出したりするということになりますと、またこういう閉塞感の突破が見えてくるわけで、私はそういうところに一つ期待をしてみたいと思っています。For example, regarding the political reform and establishment of the third party organization, it should be established sooner. And if there is a joint statement from both the ruling and opposition parties to that effect, I think that may help to have a sense of liberation from the stagnation. I would like to see that. はい、では次のスライドお願いします。Next slide. もう大体これでもうそろそろ最後になると思いますし、ここを多くの今日の視聴者の方は期待している、あるいは関心を持っておられるところだと思います。つまり、千葉首相退陣の可能性です。I am almost coming to the end of my speech, and I believe most of the audience members are interested in the whether Prime Minister Ishiba is likely to step down or not. 衆議院総選挙は自民党は大敗北をすると思いますが、誰が最初に責任を取るかがまず問題です。I believe that LDP will be dealt a huge loss in lower house election, and the question is who will first take responsibility. 首相である可能性もありますが、やはり幹事長、森山さん、あるいは選挙対策委員長の小泉さんあたりが責任を取らざるを得ないという状況が、まず最初に考えられます。首相ではないということです。It may be the prime minister. However, I think what is conceivable first is for Secretary General Mr. Moriyama or the election strategy committee head Mr. Koizumi to take responsibility and not prime minister immediately. そうだとしても、あるいは過半数をギリギリ維持したことも考えられます。つまり、無所属議員を自民党に入ったり、あるいは、日本保守党と、ある種、提携したりして、なんとか過半数維持した場合でもですね、やはり、その後の状況次第で首相の退任は、それはあり得ると思います。
However, and even if LDP Kome manages to hold on to a majority, and after the election, the administration may recruit, invite in unaffiliated politicians or cooperate with the Conservative Party. But even despite those, it's still possible that Prime Minister may resign. いくつかの可能性がありますが、一つ考えられるのは、臨時国会で、補正予算を通した後に、退陣という場合、これもやはりあり得ると思います。There are various possibilities, and one possible scenario is after the enactment of a supplementary budget in the extraordinary diet session for Prime Minister to resign. それは政権のチームが崩壊した場合ですし、特に森山幹事長が辞任した場合、これに代わる人がいないとなかなか苦しくなる。その時にこういう選択肢が浮上しないとは限りません。That is when the administration team collapses, and after the resignation of Mr. Moriyama, the Secretary General, if there is difficulty finding a replacement, then this can't be denied as a possible scenario. それから、2016年度予算を編成を終えた3月から4月にかけてですね、ここで、内閣支持率が極度に低下した場合、首相退陣はあり得ると思います。And another scenario is after the budget enactment in 2026, around March, April, if there's a drop in approval rating of the administration, it is possible for Prime Minister to resign. つまり7月の参議院選挙でも石破さんでは絶対にダメだと、自民党内でそういうコンセンサスがほぼ出来上がったということです。That would mean that there is a more or less consensus within LDP that it will not be possible to fight in the upper house election in July under Prime Minister Ishiba. しかし、それほどでもなくて、だらだらとですね、参議院選挙まで石破さんが続投するということもやはり考えられます。However, it is also possible that these do not materialize, and Prime Minister Ishiba might continue to linger and stay in this position until July upper house election. つまりですね、自民党がいつ総裁が誰になっても自民党への不信感は拭えないということを自覚するかということにかかっているわけです。This is all up to whether LDP realizes that this is a problem. This distrust problem cannot be resolved no matter who becomes the president. ですので、いかなる内部の反対があったとしても、党首、総裁が、首相が政治改革に積極的に対応するということが必要です。And therefore, even how strong internal opposition may be, it is important for the party leader to carry out political reform. しかし、多くの自民党の議員はですね、まだ去年の11月以前のように、これまで通り政治資金を使っていて問題がないと思っているようですから、こういった意識をどう打破できるか、今回の総選挙の敗北がですね、そういう意識の変革を促すかということに、私は注目していきたいと思っています。However, it seems that many LDP politicians think that it will not be a problem to continue to spend the political funds in a way similar to periods up to November last year. And there has not been a change in mindset. And if a huge defeat of LDP results in a mindset change, that is what I would like to pay close attention to. そろそろ時間になったと思いますので、ここで私の話を終えたいと思います。ご清聴ありがとうございました。I believe it is time to close my speech. Thank you very much for your kind attention. はい、牧原先生、大変ありがとうございました。Thank you, Professor Makihara. それでは質疑応答に移ります。質問は外国メディアの皆様から優先してお受けします。画面にある Q&A 機能を使って質問を書き込むか、手を挙げるのボタンで合図をしてください。私が指名した方は、所属と名前を述べてから質問をしてください。皆様が質問を書き込む間に、事前にいただいた、すみません、そこまでで通訳お願いします。Now we will move on to Q&A session. We will first take questions from the foreign media. Please write your question in the Q&A box on the screen or click raise hand button to indicate that you have a question.
when I call upon you, please give us your name and affiliation before your question. And while you're writing questions, I would like to read out the questions we received in advance. 皆様に質問を書き込んでいただく間にですね、事前にいただいた質問、2問をまずは読み上げさせていただこうと思います。We have two questions we received in advance. I would like to read them out while you're thinking about your questions. すみません、申し上げたんですけど、出席者の方から手が挙がっていますので、まずはその方の質問を先に取らせていただこうと思います。Having said so, I see a hand raised already, so we would first like to take question from that person who raised a hand. マースニュースのマックス佐藤さん、それでは質問をお願いします。From Mars News, Max Sato, please state your question. Hi, can you just do this through audio? 声でよろしいですか？はい、結構です。Yes. My question for the professor is, there's some expectations or speculation about how the LDP in its coalition, or depending on who's going to win, they may change the stance on the demand on how the Bank of Japan should proceed with its rate hike. Or there are some expectations that maybe if the opposition wins the election and actually come into the power, they might ask the BOJ to slow down on rate hikes. Do you have anything like that as your expectation? 自民党、とその連立政権、について誰が、より議席を獲得をするのかによってその連立のあり方が変わる、あるいは、野党が政権についた場合に日銀に対する、要求が変わるのではないかという期待というか憶測があります。利上げを続けるのではなく、野党が勝った場合には日銀に利上げのペースを遅らせるように求めるのではないかという憶測がありますけれども、先生のご見解はいかがでしょうか。まあ、今回、私は野党が、つまり政権交代が起こって、自公以外の政党の枠組みで政権ができるとは考えてまずいません。まあ、それは、7月の参議院選挙以降でどうなるかだと思っています。もちろんわかりませんけれども、私はそう思っていますが、野党が、経済政策においてですね、責任のある方向で考えているとはほとんど思いません。ですので、仮に野党が政権を取ったとしても、私は今の政権の政策から経済と外交を大きく動かすことはできないと思います。でもしそれをすればすぐに政権が崩壊するだけの話だと思います。ただですね、金融政策は別にしても、自公政権が、例えば維新や国民民主党とどの程度連携するかということがあります。実際には維新と、すみません、長すぎましたか？はい、よろしいですか？So, I do not foresee opposition taking over the government. I believe it will still be a continuation of LDP coalition. And if there is to be a change of government, my expectation is that that will be after the upper house election in July next year. But of course, there is no way of telling what will actually unfold. And my view is that opposition parties are not at all responsible as regards economic policies. And if opposition takes government, I believe they will continue with the existing economic and foreign policies. If they try to change, I think that will lead to collapse of the government. And whether there is going to be a cooperation between LDP coalition and Ishin or DPP. で公明党と維新との関係は非常に厳しく、また国民民主党はやはり、労組の意向にやはりかなり左右されますので、簡単に両党とも自公と連立を組むことはないと私は思っています。The relationship between Kome and Ishin are not very good, and DPP is affected by the views of the labor union. So in any event, it will be difficult for these parties to join in the coalition.
で、しかし、国会の審議で連携して、法律を通すときに、どの程度維新や国民民主党の意向を政権が受け入れるかということは問われると思います。しかし、それはおそらく金融政策ではなくて、例えば万博との関係であるとか、あるいは、手取りを増やすという国民民主党の、公約にどの程度政府が、その項目を受け入れていくかというところが、やはり焦点になるのではないかと思っています。However, in the diet deliberations, there may be some cooperation in order to pass certain laws. And in order to pass law, LDP may accommodate some of the policy objectives of Ishin and DPP. But I don't think that will be about monetary policy, but more, for example, expo-related issues, or one of the commitments of DPP, which is to increase the disposable income of the people. Thank you. ありがとうございます。ありがとうございました。それでは、事前に、受け付けておりました質問から質問をさせていただきます。Now, a question that we have received beforehand. 一つ目の質問は、ブラジルのセネイトニュースエージェンシーのフロリアのフィリオ記者からの英語の質問になります。We have first an English question from Floriano Filio of Senate News Agency, Brazil. I read in English. Will the new political configuration support the idea of a nuclear Asian NATO? 新しい政治体制は核を持つアジア NATO の構想を支持するでしょうか。はい。ですね、石破さんがアジア版 NATO ということを言っていますけれども、これは日本の国際政治の専門家も、あるいはそこから聞くところのアメリカもほとんど考慮してないし、アジア諸国もどこも全くそれについては何も言及しないようにしているということですので、私はこれは全く動かないと思います。石破さんの思いだけで、ある種の検討した形で、終わるのではないかと思いますので、現実にはこれは動くことはないと、ほぼ確信しています。Prime Minister Ishiba has been advocating Asian version of NATO, but international scholars of international politics, and indirectly what I hear regarding the people in the experts in the US is that they are not at all giving consideration to this idea, and Asian countries are not making any reference about Asian NATO. So I think this is a non-starter. However, because this is initiative that the Prime Minister considers important, there may be some review of this, but I do not think there will be any progress in reality. That is almost my firm conviction. はい、ありがとうございました。続きましては、フランスのラクロワデイリーのですね、ドリアン・マロビッチ記者からの質問が2問ございますので、2問連続してまずご紹介します。We have received two questions from Dorian Malovich of La Croix Daily, France. I will read two questions at once. The first question is, what would be the political consequences if the LDP loses its majority by itself, even if with Komeito, they will get the majority? Would it be a huge blow for the Ishiba government in the months to come? 選挙の結果、自民党が単独過半数を失って、そして、公明党との連立では、なんとか過半数を維持したとした場合に、それでも、石破政権にとってはかなりの打撃に今後数ヶ月でなるでしょうか。はい。じゃあどうぞ、こちらまず1問目答えていただけますでしょうか。多分一つの質問でもあると思うんですけれども、
自公で過半数を得るとした場合は、比較的まだ安定的になると思います。ただ、国会運営は安定多数でないといろいろ支障がきますので、その意味では苦労とか苦労するでしょうし、混乱は起こると思います。Yes, I think this is actually one question. If LDP Kome coalition maintains a majority, then I think it will be relatively stable. However, unless they have a stable majority, it will be very difficult to manage the diet affairs. They will struggle and there it will be confusion. 実は私も含めて、最初の1週間は、自公で過半数を取るあたりで、なんとか踏みとどまると思っていたので、その限りでは、実はそんなに大きな打撃ではないと思っていました。And including myself, most of the view was that in the initial week of the election campaign, after the start of the election campaign, that the LDP coalition, LDP Kome coalition will manage to maintain a majority, and in that regard, will not be dealt a severe blow. しかし、今では、その自公合わせて過半数を割るのではないかという、そういう予想がかなり強まってきてますので、その場合こそですね、おっしゃられたように大きな打撃に政権にはなるということで、それは今ご説明した通りです。However, currently the prospect is that even the LDP and Kome combined, the coalition ruling parties may lose the majority, and in that case, that will be a severe blow to the government. ありがとうございます。マロビッチ記者からはもう一つ、質問が来て、もう一塊の質問が来ていますので、そちらの方も、はいはい。ご紹介いたしますので、お答えをお願いします。And we have next questions, chunk of questions from Dorian Malovich. I read in English. Do you expect a higher turnout of voters Sunday and more young people concerned? And who will benefit from this possible higher turnout? 日曜日の選挙では投票率は高くなると思いますか？それから若い人がより投票するとお考えでしょうか？でもし投票率が高くなった場合には、その恩恵を受けるのはどこになるでしょうか？はい、非常にいい質問だなと思っています。実はこれが大きな問題です。That is a very good question. Actually, that is a very important question. 要するに今回、自公過半数割れの報道が出る前はですね、実は投票率は低いのではないかと言われていました。Before media started to report that LDP Kome coalition may lose majority, it was said that voter turnout may be low. しかし、それは結局、自民党への不満も強いけど、野党に入れる党が他にないという人が多いのではないかと、あるいは実際に多いように見えると、そういうような見通しがあったからです。That is because it seemed that even though there is a strong disaffection regarding LDP, it seemed that many voters also were not attracted to vote to opposition parties. しかし、この月曜日から急に雰囲気が変わってきて、やはりどうもこのままでいけないのではないかというような意見も出てきているのも確かです。それは個々の選挙区の小選挙区の事情で、やはり自民党がかなり追い詰められてきているということが見えてきているからなんです。However, suddenly, starting this Monday this week, it seems that there was a change in the air, and there is a growing view that it should not, the current status should not be kept. And because of a single member district system, in many districts, LDP candidates are having difficulties. このあたりをどう見るかはまだよくわからないところもありますけれども、実際の投票率がどうかというところで決まってくるでしょう。で、やはり投票率が低いことは自民党にとっては有利だと思います。And we still have to see how this will develop. And we will have to see actually how high the voter turnout is.
And there's no denying that low voter turnout will be beneficial to LDP. はい、ありがとうございます。オンラインで、質問の手が挙がっていますので、そちらをご紹介しようと思います。ですね、フォラデ・サンパウロの、ネルソン・デ・サ記者からの挙手が上がっていますので、質問をお願いします。I see a hand raised from online journalist Nelson Des from Brazilian. ごめんなさい。for Okay. Do you hear me? Can I 聞こえ ask? ますか？ Okay. And I'm Nelson de Sá, major correspondent for the Brazilian newspaper Folha de São Paulo. And my question to Professor Makihara is this: did the buildup in military spending in Japan also feed voters' growing skepticism towards the LPD administrations? ブラジルのフォルデサンパウロ、市のネルソン・デサ、と申します記者です。防衛費の、増強、によって、自民党、に対して、国民が懐疑的になるということはあったんでしょうか？私は、防衛費、安全保障のために防衛費を充実するということに関しては、私は割とコンセンサスはあると思っています。I believe that there is more or less consensus, generally a consensus regarding boosting or enhancing defense for security. で、防衛費増に関しても、この裏金問題がなければ、熱烈に歓迎されることはないにしても、私は国民は受け入れたんじゃないかと思っていました。And regarding the increase in defense spending, had it not been for the slush fund scandal, even though it may not be fervently welcomed, but I think it would have been accepted by the people. 実際に自民党の総裁選挙に際して、ロシアの軍用機が日本の領空を侵犯したということも、一つのその国民から見た根拠になっていたのではないでしょうか。And during the LDP presidential election, Russian military aircraft breached the territorial airspace of Japan. And I think that also added to the sense that such measure is needed. しかし、その裏金を許容する自民党にその資格があるのかということが今後ますます問われているということで、やはり防衛費の負担増について石破首相は決着をつけると言っていますけど、なかなか難しいのではないかと思います。However, the question is whether LDP is qualified to increase defense spending with its own problem of slush fund issues. And the Prime Minister Ishiba says that he will bring this to a decisive conclusion, but I doubt that it will be easy. そういう意味で、この問題、これも、いずれは防衛費の負担増をどこで補うかということは、政権にとっては避けては通れない問題なので、先ほど言ったように政治改革の方向と絡んで、どうなるかを、注目すべきではないかと思います。And this issue of increasing defense spending is the question of how to pay for that increase in burden. And the government cannot avoid this issue. It has to be resolved, addressed at the same time as with the political reform. And we need to pay close attention to how this will develop. はい、ありがとうございました。じゃあそれでは続きまして、当センターの理事長の児玉から質問をさせていただきます。児玉理事長、どうぞ。はい、Next 先生、ありがとう question ございま from す。 the 一点だけですね、外国メディアのこれまでの日本政治に対する報道ぶりとして、非常にはっきりしているのは、政党支持率がどんなに政治的なスキャンダルがあった時でも、あるいは今でも、ごく最近まで、やはり自民党の政党支持率が3割から4割ぐらいあってて、野党は、野党第一党でも 10% いかないということがずっと続いていたと。
つまり、そのことの意味は何なのかと。で、それはすなわち、今の選挙戦において、政治資金の問題で批判をする、一点集中の批判はしてるけれども、いわゆる経済政策とか、まさに政権を担うというのは、国をガバンするということで、そのガバナビリティについての、やはり国民の厳しいその目線というのがあって、それが今日までこういう状態をもたらしてるんじゃないかなという、そういう見方が、もう結構外国メディアはそういうふうな厳しい見方をしているという、それが今回、そのことについて先生は、どういうふうにお考えなのかということをお伺いしたいと思います。ちょっと長くなりました。This is Kodama, president of FPCJ, and the view, what is clear in the report about Japanese politics by foreign media is that the political parties, no matter how embroiled they are in political scandals, even today, it is such that LDP enjoys about 30-40% approval rating, whereas the biggest opposition party until quite recently was seeing less than 10% approval rating, and what the significance of that is. And during the current election, there's a single issue criticism only on political funding scandal. And in order for a administration to govern, it has to have governability, including economic policies. And I think the voters are scrutinizing whether other parties have that ability. And I believe that is reflected in the approval rating of various political parties. At least that is the take of the foreign press. And what is your view, Professor Makihara? はい。民主党政権時代ですね、自民党の支持率は20%から15%の間で、それ以上は落ちなかったんですね。で、野党の方は、それこそ40%、50%、与党、民主党の方は40%、50% ありました。ですが、それが、第二次安倍政権以降、自民党与党になって逆転したということではないかと見ています。During the days of DPJ government, LDP's approval rating went to as low as 10 to 15%, but it did not go below that level. And DPJ was enjoying 40 to 50% approval rating. And under the second Abe administration, when LDP became the ruling party, I believe the approval rating situation switched. 自民党が 15% がそこなら野党が10% を切るのがそこだというのは、それは全くおかしくないんだと思います。If the bottom approval rating is 15% for LDP, then it wouldn't be too strange if that is 10% or less for opposition party. しかし、もう一つはやはり、安倍、先ほど何度も言いました、安倍晋三という政治家が作り上げた体制において、野党の政策が非現実的な方向に追いやられ、自公政権が現実的な政策の選択肢のかなりの領域を抑えていたということだと思います。Another thing that I can point out to is under the regime created by Abe Shinzo, as I have noted earlier, the opposition parties were pushed to unrealistic policies, and LDP Kome coalition were able to pursue policies, realistic policies in very wide range of areas. 裏金問題は、そういった自民党から統治力を奪っています。それが先ほどの防衛費の負担増を決められないということに例えば現れているわけです。And such fund scandal has taken away the governability from LDP, and that is reflected in, for example, inability to decide on defense, increase the defense spending. さらに、裏金問題が自民党の派閥を消滅させることによって、自民党の内部のガバナンスも壊れ、今回9人総裁選挙で候補者が出たように、自民党自身がいわば壊れつつある、バラバラになりつつあります。And because of the slash fund scandal, factions were disbanded, and that also undermined or diminished the internal governability of LDP. And that is why there are as many as 9 candidates vying for presidency of LDP. So LDP itself is becoming disjointed. で、先ほど最初に頭を
切られてのたうち回っている蛇のようだと言いましたけども、さらにその体も切られてバラバラになりつつあるのたうち回っている、この蛇のような自民党を抱えた政治システムを今後どのようにマネジするかということが与野党に問われている、国民にも問われているのではないでしょうか。As I said at the outset, the current LDP is like a snake that had its head cut off and is floating about, and now it is cut to pieces in its body as well. And what kind of political system should we have is the question out of this disjointedness of LDP. That is the question for ruling opposition parties and voters. ありがとうございました。ありがとうございます。続きましては、AFP 通信社の檜山記者から日本語で3問質問をいただいてますので、1問ずつお答えいただければと思います。Next, we have three questions in Japanese from Hiyama-san of AFP. 1つ目の質問、自公で過半数が割れると想定したとき、政府の政策に変化が起こると想定するべきでしょうか。First question, assuming that LDP Kome coalition loses majority, should we expect the change in government policies? はい。選挙の結果、議席だけを見るとそう思うんですが、すぐにアメリカの大統領選挙があります。You might think that if we only look at the number of seats won in the election, また but there will be US presidential election soon after. また北朝鮮がウクライナ戦争でロシア側に、実質的に参戦したのではないかという疑念も生まれています。And there is also a doubt that North Korea may have become involved in the Ukraine war, joining the Russian forces. ですので、岸田政権の政策をこの外交、それから経済で継承するという線は私は変わらないと思います。So therefore, I believe that foreign policies and economic policies of Kishida administration will be maintained. 内政の給付のマイクロマネジメントのような政策で変化が起こると。当面はその程度だと思います。Benefits are payout to the people, such domestic matters and micromanagement that thereof might become a point of contention, but that may be it. ありがとうございます。2問目の質問です。選挙後の野党の再編の見通しを伺いたいと思います。参議院、ごめんなさい。はい、参議院選までに、立憲民主党のもとにまとまると想定されますが、野党協力の可能性と、自公が何らかの形で政権を維持する可能性は、どちらの可能性が強いと思われますか。So, the second question is whether there is any realignment in consolidation of opposition parties. And before upper house election, what is the likelihood of opposition parties coalescing under CDP and cooperating, and likelihood of LDP Kome maintaining maintaining the keeping in the position of governing, which likelihood is greater? はい、この問題は焦点は2つです。1つは国民民主党がどうなるか、もう1つは日本維新の会がどうなるかです。There are only two focal points regarding this question. One, what will DPP do? And the second, what will Ishin do? 今回の選挙で国民民主党はかなりと言ってもそれなりにですが議席を伸ばすという予想が強まっています。Increasingly, the prospect is that DPP will be substantially increasing its seats, substantially, although from a small number. で、その場合ですね、やっぱり玉木代表を自民党が取るか、立憲民主党が取るかというのが大きな、ここが争奪戦になるでしょう。And there will be a big fight between, or LDP and CDP will be vying to have Tamaki, leader of DPP, join their camp. ただ、やはり、玉木代表個人は自公の連立に参加したいと思っていたとしても、その下の労働組合連合なので、やはりこれはですね、決して立憲民主党とまた先になることを期待していません。
立憲民主党と一緒になることを期待していない。立憲民主党とバラバラになること、また先になってバラバラになることを。また先、失礼。はい。That may be although personally, Mr. Tamaki's expectation is to join with the, ごめんなさい、自公に加わるという玉木個人ですね。個人として加わりたいですね。失礼しました。So personally, Mr. Tamaki might be tempted to join LDP Komeito coalition, but the labor union Rengo, who is supporting DPP, will be averse to see the split between CDP and DPP. で、日本維新の会です。ですので、やはり私は、どの程度立憲民主党が国民民主党に歩み寄れるか、特に原発の政策で歩み寄れるかというところが大きなポイントで、それを超えられると、やはり私は立憲民主党の方にまとまる可能性が高いのではないかと思っています。So the question is how much CDP will be able to accommodate the DPP, including on the policy of nuclear power generation. And if that can be overcome, I think there is a greater likelihood that there will be a coalescence under CDP. で、これはやはり、これまで述べました立憲民主党の党内ガバナンスをどうユニファイするかという、そのリーダーシップの問題とも大きく関係しています。And this is closely related to how leadership and internal self-governance can be exerted within CDP. で、もう一つの日本維新の会でいうと、やはりこの今、兵庫県知事のスキャンダルがありますが、やはり根底にあるのは万博で、どの程度大阪府民に負担を今後課すことになるかということです。As for Ishin, there has been a scandal involving Hyogo Prefecture governor, but I believe the important question is how much burden Osaka prefectural citizens will feel as a result of Expo. で維新は立憲民主党と組むことは私はないと思いますので、その場合、公明との関係をどの程度うまく選挙後に紛争状態を解消できるかが自公政権に協力するその大きな課題だと思います。I don't think there is any likelihood of Ishin tying up with CDP. And in that case, the question is how is Ishin able to reconcile its relations with a Kome party? And if that can be resolved, then I think that will open up a possibility of cooperation between Ishin and LDP Kome coalition. その意味では、外交関係、それから経済状況次第で、やはり、自公に維新が協力するという可能性、そういう選択肢が選択肢を残しつつ、野党がまとまるか。しばらく年内はそういう状況になるんじゃないでしょうか。So in that respect, depending on how things develop in foreign policy and economic policies, I think there remains a possibility for Ishin to cooperate with LDP Kome coalition. And I think such will be the state of the affairs in the opposition camp. ありがとうございます。AFP からの3問目になります。日本は短命政権が続いた時期がありました。ここから不安定な政権が続くとお考えになりますか？ The third question, there was a time when we had a revolving door of administrations in Japan in the past, and do you expect the same to be seen going forward? はい。やはり、自民党が、要するに、解体しつつ再編するということになります。ですので、その間、安定政権が生まれるってことはまずないわけですが、ためかどうかわからないです。例えば、岸田政権3年続いたけれども、長期政権には見えなかった。しかし、3年は結構な長期政権なんですよね。こういう意味で、ある程度、つまり幹部の言うことをそれなりに各議員が聞かないと、選挙で勝てないとなると、短命じゃないかもしれない。しかも、2026年は今のところ選挙の予定がありません。ですので、その中で、どの程度政権が続くかということがやはり試されていると思います。If LDP is disbanded, then and there is a reorganization, I don't think that there will be stable government. And is the next administration going to be short-lived?
in case of Kishida administration, it lasted 3 years, while giving no impression that it is an enduring administration. But 3 years, it's a quite long time. And if the politicians do not follow the instructions from the party leaders, the government may be short-lived. But there is no election in 2026, and we cannot say that the government will be short-lived. はい、ありがとうございます。ほぼほぼ今時間になっているんですが、もう一問、質問が来ていますので、質問させていただければと思います。We have almost run out of time, but there is one more question. フランス・ラクロワ・デイリーのドリアン・マロビッチ記者からの追加の質問になります。Additional question from Dorian Malovich of Lacroix Daily, France. How do you explain that the Unification Church scandal disappeared from the media and the political landscape? 統一教会問題がメディアからも、政治の舞台からも、姿を消してしまったということはどう説明がつくでしょうか。いや、これ、消えてません。個別の選挙区で、統一教会と関係のあった議員はかなり大きな問題になっています。例えば、今、非常に苦しい選挙と言われている八王子の萩生田さんであるとか、埼玉の牧原さんなどは、やはりそれは個別の選挙区の中で野党がすごく批判されています。ですので、今、メディアの紙面の中は限りがあるので、それは出てませんが、やはりこの統一教会の問題は、まだ残っていると思います。No, it has not disappeared at all, and it is a huge problem for politicians implicated in Unification Church in certain individual districts. For example, Mr. Hagiuda is struggling in Hachioji district, and Mr. Makihara in Saitama. And so they are exposed to strong criticism for their ties to Unification Church by opposition parties. Because there's only so much space in the media, it is not reported, but this has not disappeared at all. はい、先生、ありがとうございました。予定の時間も過ぎましたので、それではこちらで、本日のブリーフィングを終了させていただきます。Thank you very much. どうぞ。Thank you very much, Professor Makihara. We have come to the end of this briefing session. 牧原先生におかれましては、大変お忙しい中、貴重なお時間を頂戴いたしまして、心よりお礼申し上げます。また、参加者の皆様にも本当にご参加ありがとうございました。Thank you very much. ありがとうございました。Professor Makihara, thank you for giving us your time despite your very busy schedule. I would also like to thank the audience for their kind participation. それではこれでブリーフィングを終了いたします。ありがとうございました。This is the end of the briefing. Thank you.